Wel, mae yna Pencampwriaeth arall dan ni ar eich cyfer chi nawr, Pencampwriaeth Gwartheg Holstein. Ac am ledd sydd dan ni fan hyn, unwaith yn rhagor. Nia a Dafydd, mae rhain yn wartheg penny gamp unwaith yn rhagor, yndyn nhw? O, ydyn, chi'n siwr byd i gweld nhw. Maen nhw'n da arbennig o dda. Bob buwch yr un cynta a'r ail un sydd eitha hapus fe'n gatre bob un yn nhw i wedi gwir. Maen nhw'n special i wedi gwir. I ni'n gweld buwch reit arbennig fan hyn. Buwch rhif 31, Dafydd. Welon ni'r dosbarth yma'n gynharach yn do, ac o'n i'n canu clodydd hon. Mae wir yn special. Ynddi, hon di'r fuwch ail lo. Mae'n fuwch sydd yn esiampl arbennig o'r bryd. Mae'n balanced, mae'n andros o agored trwy'r corff, mae'n ddwfn, a mae'n cario'r pwrs yn ferffaith. Diolch i weld bod o'n mynd i symud ar ôl ddigon mwy o loiau chwaith na chdi. A mae'n cerdded efo newan efo steil, dydy. Mae'n rhagorol. Wedi ffrynu o Iwerddon llynedd, dwi'n meddwl, Nia? Ie, fi'n credu prynu o Southern Ireland llunydd, a wedyn oedden nhw wedi dangos i wedyn yn yr Agriscot November, oedd wedi ennill Super Heifer lan myna, a wedyn fi'n credu oedd wedi ennill yn y Royal Highland Show nawr nôl mis diwetha. So mae boi'n llwyddiannus iawn. Mae ar dop i gêm. Mae ar dop i gêm. Wedi talu tipyn arian amdani o Iwerddon. Ond y buddsoddiad yn talu ar ei ganfed? Swn i'n feddwl, yndi. Mae'n fama ar dop i gêm heddiw, yndi. Mae o'n glod i'r brydwyr am ei bridio hi'n y lle cyntaf, ond mae'r arddangoswyr yn gwneud job gwych o'i throi allan ar ei gorau fama heddiw. Llawn llaeth. Mae rhai cyfaddau, mae'r gwartheg i gyd, bob un ohonyn nhw, y rhai oedd yn gyntaf ac yn ail yn ei dosbarthiadau. Mae nhw'n anhygoel yn dyn nhw'r ffordd, mae nhw'n cario'r gader yna mor uchel, mor gywir ar llath. Mae jyst rhyfeddol yn dyfynu. Odi, mae e. Mae'n bob un o'n nhw'n cerdded yn dda, so mae hwnna'n help mawr, chi'n bod, a cario cymaint y lath. Mae nhw'n dangos un arbennig o dda. Mae'r exhibitors di troi nhw mas, chi'n bod, mo dda, i cael nhw i edrych gystal, chi'n bod. Andrew Dennison sydd yn beirniadu, a wedi cael bore prysur iawn fan hyn ynghylch y gwartheg. Diwrnod hir iawn iddo fe heddiw. Mae wedi gwneud gwaith da. O, yndi. Mae o dipig o gwartheg yma sy'n debyg iawn i'w gilydd. O'n i'n gweld o'n yr heffrodd bore yma'n dweud di mynd am. Mae'n glir o'i deip. Mae'n Buches Denmeyer ydi Andrew o Cumbria. A mae'n deulu sydd wedi cael dylanwad mawr ar y bryd Holstein dros y blynyddoedd. Ac yn amlwg heddiw yn siŵr iawn o'i waith. Mae rhai cyfaddau, dyma beth yw Pencampwriaeth a hanner nosbarth yr Holsteins. Maen nhw'n wartheg o safon, a dwi'n meddwl welwch chi Pencampwriaeth gwell o wartheg godro Holstein unrhyw le yn y byd. Maen nhw yn rhyfeddol. A mae yna chydig o ffordd i fynd o hyd yn y Pencampwriaeth. Felly, da chi, peidiwch mynd yn bell. Wel, mae yna dipyn o densiwn fan hyn ynghylch y gwartheg wrth i ni baratoi am ganlyniad ym Pencampwriaeth y Gwartheg Holstein. Andrew Dennison o fferm Scales Park yn Cymru sydd wedi bod wrthi'n beirniadu. Mae ar fi'n gafel yn y meic i anerch y dorf ac yna mynd allan i ddewis y Pencampwriaeth. Well, ladies and gentlemen, this is the climax of the Holstein classes today. And I'd just like everybody to give these exhibitors a huge round of applause for what they've put on in front of us. I don't know whether to say it's been a pleasure today or not, but I've enjoyed myself in a funny sort of way. So the quality of cows and offer's been second to none. I've really enjoyed that part of it and seeing these cows in front of me. I'd just like to thank the show for asking me to judge. It's been a privilege. That's it means something to me when my late father judged it quite a few years ago. So thank you. I'd just like to thank all them guys at home that are working so the guys can come to the show and show these cows in the way they have. They're as important as the people today. So if you give them a round of applause. And without any further ado, I'll go and tap out my champion reserve, an honourable mention, and then I'll just give you a few reasons why.
Okay, so if we give him a wild round of applause when it happens. Wel, dyna ni'r beirniad Andrew Dennison o dan deimlad fyna'n sôn am i dad wedi cael y fraint o beirniadu yma. Felly yn ddiwrnod emosiynol, ond wedi mwynhau'r gwaith nhw'n y ffordd rhyfedd, dwi'n dweud. A dyna beth chi sew, bod nhw wedi mwynhau. Reit, le mae e'n mynd? Pwy sy'n mynd â hi? Fi'n credu wel, dwi'n meddwl crush y bol. Dwi'n meddwl, ond fi'n credu fi... Mae'n dod mlaen am tu blaen yma. Pwy sydd yn mynd i gael y garden goch ym Pencampwriaeth yr Holstein? Ie, dwi'n credu hi geithio. Mae'n edrych arni. Odi, ni sy'n cael e. A dyna ni! Mae wedi cael e. Ar gil wobr. Le mae hwnnw'n mynd? Iwan Thomas. Mae e wedi mynd i'r fuwch wen. I ni'n gweld... Richard Thomas. Richard Thomas yn cipio'r gil wobr. Ond llong gyfarchiadau mowr iawn i rif 31. Mae'n fuwch go arbennig yn dwi. 32 dwi'n meddwl efe? Nage, 31 dwi'n meddwl. 31. 31 mae'n ddrwg dwi. Mae'n fuwch. Arbennig. Mae'n anodd gwybod beth arall i weid am fuwch fel hyn. Ynddi, ddim yn aml mae rwy'n yn cael fuwch mor special, ond fydd yn cymryd rwy'n i giro hon fori yn yr brif Pencampwriaeth yr Gwartheg Llaeth. Bydd yn sicr yn fuwch arbennig iawn a llongorchiadau mowr iawn iddyn nhw. A gai diolch i chi'ch dau hefyd am eich cwmni a'ch arbenigedd yn fwy na dim hefyd yn ystod y dydd. Fi wedi cael bleth. Diolch o galon i chi. Fydd y gwartheg yma nawr yn mynd mlaen i Pencampwriaeth, y gwartheg godro y fori yma yn y sioe fawr. Felly, bydd i off pa fori dod. Diolch yn fawr. Diolch i chi, diolch.